Qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus uas nyob thoob plaws rau hauv qab ntuj no. Hnub no kuv zoo siab uas nthuav ib zaj xov xwm tshiab tshiab tawm los rau peb sawv daws sib cog mloog thiab sib cog paub. Qhov xov xwm no xws li uas tus niam tsev no siab phem mus nyiag deev hluas nraug. Qhov xwm txheej uas tshwm sim no kuj yog tshwm sim nyob rau teb chaws Nyab Laj. Nkawd me niam txiv no nkawd tau tuaj mus ua suav zog zov tsawb, tiam sis mas nkawd lub me neej tsis sib sov siab tsis sib tuag siab lawm vim li cas? Vim yog txoj me kev kov Facebook heev heev. Tus niam tsev no nws tau sau ntawv thiab phua pha nrog rau ib tug hluas nraug uas nyob tsis deb tsis ze rau tom qhov chaw lawv tuaj zov tsawb thiab. Yog li ntawd, tus niam tsev no thiaj li tau nyiag uas ua plees nkauj nraum nrog rau tus tub hluas uas tuaj zov tsawb ntawd tib yam nkaus thiab. Tus me niam tsev no nws kuj tsis tau paub thiab xav txog hais tias nws muaj lub neej dhau los lawm, nws muaj nws lub neej zoo zoo, los yog ib tug tub hluas xwb los yuav tsis yuav yus. Yog li no nws xum los muab tus txiv nrauj rov qab los tsev los rau teb chaws Nyab Laj ces nws tau muab tus txiv ntiab thiab nrauj tsis yuav lawm no. Yog li no kwv tij neej tsa tej muam pog yawg hais los nws yeej tsis yuav tsis mloog li. Tam sim no ces tseem tos tej niam tais dab laug tuaj yuav npaj sib tham saib yog nws tsis yuav lawm tiag ces yuav ib lo lus yuav nrauj lawm xwb. Qhov xov xwm no kuj yog txaus mob siab thiab npau taws kawg kiag nkaus nyob rau ntawm peb ib yim neeg Hmoob xav hais tias ua lub neej lawm tsis xyov hauj xyov seem thiab. Yog li ntawd, nkawd me niam txiv no tej zaum nkawd lub me neej yuav mus tsis taus thiab yuav tsis sov siab qhov twg tuaj lawm. Qhov xov xwm no muab tham los ces zoo li qhov uas tus niam thiab tus txiv nkawd lub paub mais uas tuaj mus zov tsawb no ces tab tom yog tuaj mus ntsib teeb meem uas kom nkawd txoj me kev niam txiv khub me txij nkawm tu mus xwb. Yog li ntawd, ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa nkauj muam txhua leej txhua tus, sawv daws hnov thiab paub lawm, tam sim no sawv daws yuav tau xyuam xim thiab ceev faj, vim hais tias muaj neeg ntau tsav ntau yam. Lub teb chaws no nws yuav tag thiab yuav kag lawm ces neeg no zoo li muaj ib co liam zuj zus lawm. Ntawm khub me niam txiv no qhov teeb meem ces tej zaum muab xav hais tias tus niam mus tham tau lwm tus ces nws yuav pom tus lwm tus zoo tshaj uas nws tus txiv. Yog li ntawd nws thiaj li yuav tau los muab nws tus txiv nrauj ua li qhov hais dhau los ntawd. Tiam sis mas hais rau tus me niam tsev no paub hais tias ib hnub tom ntej luag yuav tsis yuav tsis hlub nws, vim rau qhov nws twb yog ib tug niam tsev uas nws twb kheev los ua lub neej lawm, nws twb muaj ib zaug neej uas nws twb los paub los pom ntu kev txom nyem hais tias yuav ua li cas thiaj tau noj tau haus. Luag tsuas lam dag siv nws thaum luag tshaib tshaib nqhis nqhis xwb, dhau ntawd lawm ces luag yuav tsis yuav tsis hlub nws li nws tus txij nkawm uas nyob rau sab Nyab Laj teb ntawd. Qhov ntawm no kuj yog ib qho txaus mob siab kawg kiag li. Yog tus txiv no kuj yog ib tug neeg thiab, yog vim li cas tiag tus me niam tsev no thiaj li yuav ua tau lub siab phem, yuav los muab tus txiv ntawm no nrauj thiab muab tus txiv no ntiab. Nws yuav xum tso tej me tub me nyuam tseg es nws yuav mus ua lub neej nyob nrog rau tus tub hluas ntawd. Poj niam ntxeev siab ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej saib ntawm no ces nej yuav paub hais tias poj niam ntxeev siab nws zoo npaum li cas nawb. Yog li no kuv tsuas muab qhov xov xwm no coj los tham xaus tso tseg li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam tsoom txiv nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus nej hnov lawm nej yuav muab coj, nej yuav coj mus ua ib txoj kev kawm kev paub tsis kho nej lub me neej los yav tom ntej yom. Ua tsaug ntau.